Titsa takho tiyayihhalatisa lenkhosi loyigcobile, tiyayilandzela tiyibambe, tiyibhacele ngetinhlamba. Simakadze akabongwe nanini nanini. Amen. Yebo, amen. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekucala sibhale eTestamentini lelidzala encwadzini yaNehemiah chapter 13 verses 4 to verse 22. Nehemiah chapter 13 verse 4 to verse 22. Ngembili kwaloko, ngembili kwaloko bekukadze kubekwe Eliyashubi umphristi kutsi engamele tingungumakamelo tasendlini yaNkulunkulu wetfu. Abetayelene kakhulu naThobiya, futsi abemnikete lendlu lenkhulu indlu leyayikadze iyingungu yeminikelo yalokutinhlavu neyemphepho neyetintfo tasethempelini neyekwelishumi lokwakutinhlavu neyekweliwayini lelisha neyekwemafutsa labekabelwe emaLevi nebahlabeli nabomahlalesangweni kanye nako lokwakutselwa baphristi. Kodvwa ngaleso sikhatsi kwenteka konkhe loko mine ngangingekho eJerusalema ngobe ngemnyaka wemashumi 32 wekubusa kwa-Athaksesi inkhosi yaseBhabhuloni ngase ngibuyele enkhosini. Emva kwesikhatsi ngacela kuye imvumo, ngabuyela eJerusalema, lapho ngifike ngatfola ngebubi lobabentiwe ngu-Eliyashibi ngekutsi anikete Thobiya likamelo lelisekhatsi etibuyeni tendlu yaNkulunkulu wetfu. Loko kwangenta ngatfukutsela ngadzimate ngatsatsa tonkhe timphahla tasendlini yaThobiya ngatijikijela ngephandle kwalelikamelo. Ngase ngitsi akuhlanjululwe lelikamelo. Emva kwaloko-ke ngase ngibuyisela letimphahla tasendlini yaNkulunkulu kanye naleyo mnikelo yalokutinhlavu nempepho. Ngaphindze ngakhandza nekutsi emaLevi abengasanikwa tabelo tawo. Ngaloko onkhe emaLevi nebahlabeli labangubona bangamele inkonzo sebatibuyelela emasimini abo. Ngako ngatitsetsisa letindvuna ngabuta ngatsi, Lendlu yaNkulunkulu ayikanakekelwa ngani kodvwa? Ngako lamaLevi ngawabutsela ndzawonye onkhe, ngulowo nalowo ngammisa endzaweni yakhe. Ngako onkhe emaJuda aletsa kwelishumi kwawo lokwakutinhlavu nekweliwayini lelisha nekwemafutsa etingungwini tendlu yaNkulunkulu. Ngabeka umphristi Shelamiya naSadoki ingcweti yetemtsetfo, nalomunye umLevi lokwakutsiwa nguPhedaya kutsi bengamele letingungumakamelo. Ngabeka naHanana, umsa waZakhuri, umsa waMathaniya, waba ngumsiti wabo, ngobe lendvodza abe lamadvodza abe abetsatfwa ngekutsi etsembekile. Babenikwe kutsi banakekele kwabelwa kwalabamnakabo tintfo. Awu Nkulunkulu wami, ngikhumbule ngaloku, ungakwesuli konkhe loku lengikwentile ngekwetsembeka, ngakwentela indlu yaNkulunkulu wami nenkonzo yayo. Ngalawo malanga ngabona emadvodza akaJuda agcobagcoba litje lekuhlutela emagelebisi ngelilanga leliSabatha. Bangenisa lokutinhlavu bakwetjatsisa timbongolo, batetfwesa neliwayini, nemagelebisi, nemakhiwa, nayo yonkhe nje leminye imitfwalo. Konkhe loku babekumikisa eJerusalema kuliSabatha. Ngako ngabadvonsa ngendlebe kutsi bangabokutsengisa kudla ngelilanga leliSabatha. Emadvodza aseThire labehlala eJerusalema Abeletsa tinhlanti nako konkhe lokutsengwako kutsengiswe, atewutsengisela emaJuda eJerusalema ngeliSabatha. Ngako ngabatsetsisa baholi bakaJuda ngatsi, Yini lamanyala leniwentako ekona liSabatha? Abazange benta njalo yini bona boyihlomkhulu kuze Nkulunkulu wetfu asehlisele yonkhe lenhlekelele leyaze yehlela lelidolobha letfu? Nyalo nine seniphindze nichukuluta lulaka lolukhulu kutsi lwehlele ema-Israyeli ngalokona liSabatha. Kwatsi nase. Nimatfunti emasangweni aseJerusalema kutawusa kube liSabatha. Ngatsi akuvalwe yonkhe iminyango ingavulwa kuze kube ngusekupheleni kweliSabatha. Ngamisa lamanye emadvodza akami emasangweni kuze kungabikho umtfwalo longenako ngelilanga leliSabatha. Kwaze kwaba kanye nakabili. Solomane bangatsengi nebatsengisi bato bako konke tinhlobonhlobo talokutsengiswako bavalelwa ngaphandle kweJerusalema, balale khona busuku bonke. Kodvwa noko ngabayala ngatsi, "Nilalelani busuku bonke lapha ngephandle kwalolubondza? Naniphindza nikwenta loku, ngitawugcina senginiphetse ngetandla." Kusukela ngalelo langa abazange baphindze babuyele kuyitewutsengisa ngeliSabatha. Ngase ngitjela emaLevi kutsi akatihlambulule ahambe ayowugcisa emasango kuze agcine liSabatha lingcwele. Nangenca yaloko ngikhumbule, Nkulunkulu wami, ungihawukele njengokulutsandvo lwakho lolukhulu. Siphela lapho sifundo sekucala. Sifundo sesibili sibhalwe eTestamenteni lelisha ngokwencwadi yeSambulo, sehluko se-12, kusukela evesini lecala kuya ufika ugcina evesini 12. Revelations chapter 12 from verse 1 to 12. Kwase kuba khona sibonakaliso lesikhulu ezulwini, umfati embetse lilanga, inyanga ingaphasi kwetinyawo takhe. Enhloko kunemchele wetinkhanyeti leti-12. Abetetfwele, wakhala ngenca yemhelo nokusikwa buhlungu bekubeleka. Kwavela lesinye isibonakaliso ezulwini. Kwakungunyokangwenya lobovu lomkhulu anetinhloko letisikhombisa netimphondvo leti-10 nemichele lesikhombisa etinhloko takhe. Umsila wakhe wahudvula incenye yesitsafu yetinkhanyeti tesibhakabhaka watilahla emhlabeni. Nyokangwenya wema embikwalomfati labesatawubeleka, entela kutsi alumite lusabelekwa nje loswane. Wabeleka indvodzana letawubusa tonkhe tive ngesandla lesimatima. Lolu swane lwakhe lwahlwitselwa kuNkulunkulu esihlalweni sakhe sebukhosi. Lo mfati wabaleka waya ehlane lapho uNkulunkulu amlungiselela indzawo yekutsi anakekelwe emalanga langu-1260. Kwesuka imphi ezulwini, Mikhayeli netingelozi takhe balwa naNyokangwenya. Nyokangwenya akanye netingelozi takhe naye walwa. Kodvwa behlulwa boNyokangwenya, kwabate indzawo yabo ezulwini. Nyokangwenya lomkhulu walahlelwa phansi, leya nyoka yasemandvulo lebitwa ngekutsi ngumhleli noma nguSathane, umkhohlisi wemhlaba wonke. Wajikijelwa phansi emhlabeni kanye netingelosi takhe. Ngeva livi lelikhulu ezulwini litsi, "Nyalo insindziso nemandla nebukhosi sekwaNkulunkulu wetfu, neligunya selaKhristu wakhe, ngobe sewulahlwe phansi umngameli. Ummangaleli lo umangalela abazalwane betfu kuNkulunkulu imini nebusuku. Bamehlule ngengati yeliwundla nangelivi lebufakazi babo, ngobe abakutsandzanga kuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Tfokotani-ke nine mazulu nani lenihlala kuwo. Kodvwa maye kuwe mhlaba nelwandle, ngobe mhlebi sewuhlele ngobe mhlebi sewuhlele kini ngentfukutselo lenkhulu, ngobe uyati kutsi sikhatsi sakhe sesifishane. Siphela lapho sifundo sesibili. Babe siyalibonga livi lakho Thwala lapha kadze nanamhla ekuseni. Siyabonga Thwala lemadvwala ukuthi wena uNkulunkulu nanamhla ekuseni wabo uNkulunkulu. Siyatitfoba nanamhla ekuseni Nkosi lethobekile Nkosi lekhosanyelwa ngumhlaba nemazulu. Sititfoba phambi kwakho Nkosi. Sitawufuna ubuso bakho uNkulunkulu kulendzawo uNkulunkulu imihla nemalanga Nkosi. Babe sibonga livi lakho lehlala njalo uNkulunkulu lisivuselela Nkosi kakhulu ngithinta uNkulunkulu nasembulo uNkulunkulu lesivele nje sembula something uNkulunkulu le leyindida Nkosi engacondzakali Nkosi Babe maye Nkosi kona uNkulunkulu bese ngasiyafundza livi sicabanga ukuthi uNkulunkulu siyacondza konje uNkulunkulu indlela yakho iphakeme kakhulu wena uNkulunkulu lodalula Nkosi nakule bekungabonakali Nkosi ukuvete imbala Nkosi Nkosi siyacondza Nkosi ukuthi nanoba uNkulunkulu lo Sathane umkhohlisi umcambi manga wasemandvulo the accuser of the brethren los accuser imihla nemalanga but inkosi siyacondza lamandla eliwundlu lamandla engati yaJesu nanamhla nkosi lesitawa memetela lesiwamemetele nalesime ngeligunya lawo nkosi nanamhla ekuseni sithi nkosi uyinkosi uyingcwele sithi ungubayede nkosi Uyinkosi yemakhosi, ungumbusi wemabusi, Baba, inkosi lethobekile nethembekile. Baba, akekho lonjengawe inkosi. Babe siyabonga Nkosi ukuthi sinemncobi, sinemmeli, sinengqalabutho, sinangqongqoshe, sina Jesu Kristu ingadlangadla ikakaramba madida. Lo ngamhlulwa lutho Nkosi lenemandla lidvwala laphakadze umpheme wethu Nkosi. uNkulunkulu ophilako Nkosi babangafaka timbanditshe Nkosi telithusi bafake konke konje sida ngegama likaJesu lesithi uNkulunkulu mase silibida konke kuyaguqa Nkosi lokusemhlabeni ngaphasi komhlaba nasemazulwini Themba lendalo yonke babe sibalekela kuwena namhla ekuseni babe siyabonga Nkosi ukuthi Akukayi ngekuhlakanipha nekutsandza kwetfu. Akukayi Nkosi ngetifiso tetfu kungenxa yemsa wakho Nkosi. YeNkulunkulu waboNkulunkulu siyabonga nanamhla ekuseni kutsi sihlangene nje ndzawonye endlini yakho Nkosi njengemtimba waKhristu sitokukhonta sivumise la kuleli altara lase-St Albans e-Anglican sibonga Archbishop losibekele yona Thabo Mahoba wase-Southern Africa naBishop waseSwatini Dulcie Dlamini nelidiocese lakhe babe lonemandla babe sibonga umusa lomangalisako longaka Nkosi lowenele bonke babu thina lesivele sawubamba namhla ekuseni Nkosi Babe siyabonga Nkosi ukuthi kule parish leli kulithi lakithi lasemhlosheni Nkosi usibekele Reverend Zungu Nkosi mshumayeli umntwana Nkosi babe Dlamini hello chief Nkosi kade emalangeni uNkulunkulu onemandla umshumayeli kuthi babe belusi bethu Nkosi ngoba thina uNkulunkulu Sitimvu tedlelo lakho Nkosi, baphathe ngemusa babe loyethembekile, ubaphe amandla Nkosi ekwenteni umsebenzi wakho Nkosi. Lo kungumusa Nkosi kuwena Nkosi nelithambo Nkosi nesibusiso babe nanamhla ekuseni Nkosi eveni laseSwatini sibonga uNkulunkulu ubukhosi Sibonga uNkulunkulu sibekela umholi Nkosi umbusi waseveni Ngwenyama Mswati wesithathu Nkosi nendlovukati Nkosi yelive lakaNgwane babe lwethembekile esigodlo sonke. Bantu abenkosi babe lothembekile mninimandla wonke boba bekikhulu nkosi lenemandla kuto tonke kuwo onke amagumbi lamane nkosi aseveni lakangwane babe lothembekile. Sithi bhodla-ke ngonyama yemndeni kaJuda ubakhusele nkosi ubaphathe ngemusa bembese mpheme ubembese ngenkhatimulo nkosi ngato tonke tikhatsi babe nkosi nangifuna kulo live lakangwane His Excellent Russell Dlamini nkosi mbathise ngenkhatimulo nkosi umgcine phasi esandla sakho sangemusa baba siyabonga ukuthi licabinet lakhe nkosi nalo nkosi yawenta njalo nkosi uyalihambela nkosi iphalamende nkosi bombasada labakuleni abangaphandle kwelive lakangwane nkosi bafihle emancabeni akho nkosi bafihle nkosi engadini yeliwundlu nkosi ngegama likaJesu babe siyabonga nkosi le ukuthi ematiko nkosi alelive lakangwane yawuphakama umjeke nkosi Uyawuphakama umjeka welive lakangwane nayi le judiciary nkosi lekungiyona nkulunkulu sithi nkosi kunebulungiswa nekuthula eveni lakangwane kungenxa nkosi yemsa wakho nkosi nethambo lakho nkosi bantwana baseveni laseswatini kuthi babe usibekele nkosi ithimba le judiciary nkosi lelethembekile nkosi lisiketa sitiva tindzaba tenkohlakalo nkosi Kungenxa yemusa nelithambo lakho Nkosi. Babe Nkosi lenemandla siyakubongela ngana Chief Justice Bheki Maphalala Nkosi. Emajaji bo magistrate boba bendaba zabantu babe Nkosi etinkundleni temacala Nkosi ma courtrooms babe bethembekile. Lapho Nkosi uNkulunkulu kudingeka ubulungiswa bahambele nanamhla ekuseni baphe amandla lamasha Nkosi ithemba lendalo yonke. Babe siyakhuleka Nkosi kubo totonke etsebeni tembuso babe Nkosi. Labahola tinqola emigwaqweni babe lonemandla babe lothembekile babe dedela Nkosi libhudlo lengane lemvana kaThixo ibhudlo lengati yaJesu Kristu waseNazaretha dedela Nkosi emandla engati emgwaqweni Nkosi sincanza sikhalima Nkosi emandla etingoti egameni likaJesu Sathane unemanga ovela ungumqambimanga ungumkhohlisi Babe lonemandla sithi le mimoya yamadimoni ama-devil worship ema-satanism angeke ithathe control kule festive season. Babe lonemandla simelana ne-premature death naba labatibulalako Nkosi labathatha buthi. Babe sincanza kufa Nkosi, sincanza emandla ebumnyama Nkosi. Babe bahambele enkundleni tekuxhumana Nkosi. Labo Nkosi labagulako baphilise my God and my Father lababhalako ema-exam Nkosi enkundleni tekuxhumana bomatekuletsheni Nkosi emabanga lasetulu nalaphasi Nkosi bahambele Nkosi nalabadzala Nkosi ubanikete basihle bangibona bona Nkosi ubaphathe ngemusa Nkosi babanakekele Nkosi ngelivelo nangesawo nangelithabo babe lonemandla babe ebuthafini lobungcwele siyaconsa ukuthi wena ungibabe Ungiyise uNkulunkulu wakho konke Nkosi, konke kwavela ngawe Nkosi. Emandla Nkosi eliwundlu Nkosi, emandla engati Nkosi, ingati yaJesu Kristu waseNazaretha. Siyawamemetela kulena ndzawo Nkosi. Babe naba bantwana bakho Nkosi. Tonke tikhalo tabo Nkosi neticelo tabo Moya longcwele Nkosi kwangase ngabanxusela Nkosi. Moya longcwele kwangathi uNkulunkulu ungasihambela Nkosi nangomfana wakho incekukati yakho Nkosi itawushumayela Nkosi ikhulume ngendzaba yakho Nkosi mbusise Nkosi sivule tindlebe Nkosi silive Nkosi sivele Nkosi ngenhloko enaleni mase selivile sesicebile live lakho Nkosi babe sikhulekela a great multitudes of mercies Nkosi nakulena ndzawo Jesus mighty name. Amen and amen. Praise God, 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 praise.